tardes. Mi nombre es Francisco García, soy estudiante del SEM, soy auxiliar de enfermería. El día de hoy voy a hablar sobre auscultación pulmonar. Estoy con el paciente Juan Pablo Rodríguez. La auscultación pulmonar se hace cefalocaudalmente, de arriba hacia abajo, de derecha a izquierda. Y se inicia con el primer sonido, que es el sonido traqueal. Por favor, puede tomar aire. Lo puedes pulsar suave. El primer sonido que se toma es de aspiración y expiración. Después se le dice al paciente que por favor diga palabras con R. Pregunta. Ahora vamos a pasar al sonido traqueobronquial y se hace el mismo ejercicio. Por favor, toma aire. Una palabra con R, por favor. Pregunta. En este sonido se va a escuchar, va a ser más tenue el sonido. Y por último, vamos a escuchar el sonido vesicular, el murmullo vesicular. Este se toma entre el diafragma y el pulmón, en la última costilla. Pregunta. Este sonido va a ser mucho más tenue que el pulmón bronquial.